Alor, medam e mesie, se la dernie epizod ki nou pe fer lor sa plato la, parski pa posib sa, hein? Pa posib. Timabe, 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 Timabe. Yo. Medam e mesie, bonzour, bonswar, tou depann kiler zot get sa video la, e bienveni dan mo emision ki nou apel Water with Ebi. Alor, medam e mesie, sa semenn la, nou ena enn invite tre spesial ki sorti tre lwin vini. Ek sou vot aplodisman, medam e mesie, mo invit sur mo plato, Misie Yanis The Maverick. Alor, bienveni, Misie Yanis, sur mo plato. Mersi, mersi. Ek nou koumanse par nou premie segment de sa video la ki apel Replying Comments. Alor, cheers. Cheers. Man, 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 ou la, man. Premie comment, se par Hans Perfect. Hans dir nou, konsep la, ni sa, you don't know the value of someone until you lose them. If you can't provide them with happiness for the time being, they will leave. If they do so, they weren't meant for you. In a relationship, people need to compromise for better steps ahead, and generally, after a while, they will find their inner peace. E lor sa, mo akord enn distinksion pou Yanis. Oral. Mersi. E mersi boukou, Hans Perfect, pou to inn comment lor la. Ek mo panse Yanis kapav donn enn better explanation lor bann relationship, parski enn dimoun ideal, enn couple goal, toultan mo dir li. Ek mo panse, wi, seki li ena rezon, seki li dir. Wi, wi, wi. Enn zoli mesaz. Tre zoli mesaz, e mo espere enn zour mwa osi mo kapav vinn enn lexanp, kouma dir, pou... Biento, biento. Atann, atann, my God. E next. Next comment, se par Dive Tribe. Li dir nou, "Hey guys, great video." Non, kontinie. Great love. Great love the video. Proud of you guys. Mersi boukou, Dive Tribe. Li dir osi, "I'm inviting you to do some dives in Grand Baie. Come to meet me at Dive Tribe." Alor, mersi boukou pou linvitasion. Ek mo ti kontan rant an kontak par Instagram, swa Facebook, nou kapav aranz enn zour, nou kapav, ler nou al fer enn video laba. Ki to panse? Wi, bien. Mo eseye. Wi. Dive enn kout. Ek osi, si kikenn fer skydive dan Moris, sa si nou invite, nou aksepte linvitasion. Parski nou de Chelsea. Ek next. Next, se par The Gymnast. Body bana. Patta dota. Non, patta dota, body. Next. Wow, apre set kout mo'nn get sa, lerla mo comment. Ziska comment set kout, hein. Pa, li gratwi sa. Tek Dinadin, yes. Vire tourne Tek Dinadin. Mama pe dir mo'nn vinn fou, mo ri tousel. Timade, Timade. Timade? Timade? Ki lekip la? Wi. Pa tro riye, parski to pe riye, riye, to finn fou. E to pas Team Abe, Abe, to dir Team Ade, Ade. Ki sa? Abhishek Dushan? Abhishek Duma Chale? Ki sa? Ale, pa fer nanye. Mersi boukou to comment. Next. Next. Next comment, se par Elvani Aryan. Bon, on ena enn garson, enn tifi, parski Elvani, se enn nom tifi, Aryan. Me gard zot couple bien. Ek li dir nou, Tristy e bizou, amenn smiley leker. Feu, hein? Keep it up, Ebi Production, mark enn S, Ebi Productions. Par kont, is the best, they kill it. Mersi boukou, Elvani Aryan. Ek sur sa comment la, mo anvi dir enn zafer ki se enn travay de profesionel ki nou fer. Alor, ena dir, se pa bizou pe sorti ar tifi la, se pa mwa sorti la, non. Se enn kamarad ki ed nou fer video la. Ek pa nanye ar nou, se enn kamarad, nou, personn pa pe sorti ar li. Ena demande ki si pa bizou la ti vre, si bizou la ti vre, ti met li ar kouma, non pa kouma, se enn fos, ok? Alor, pena nanye de personel ladan, se enn travay 100% profesionel. Alor, pa bliye kontakte nou pou zot bann merch, pou zot bann foto maryaz, video, tousala, ek entertainment to maryaz. Mersi boukou. E dernie comment pou sa semenn la, e li par Rampage TV. Rampage. Ale. Li dir nou? Video. Sorry, mo koup koup twa de kout. Ale, nou redir li. Video la, feu, pa gagn repons sa, man. Eman, kouma to gagn sa bann langaz la? Eman, kouma to gagn sa bann lide la pou fer sa bann kalite video la? Man. Man, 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 e ou la, man. Top net sa, man. Man, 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 e ou la, man. Mersi boukou, Rampage TV, ek sa bann, kouma nou gagn bann video, bann lide la, bann, enn zafer bien sinp, bien enn sekre mo donn zot zordi, se bann lide ki nou gagn de lavi de nos jours. E sa video la inspire par enn de bann kamarad, mo pa dir zot kisannla sa, parski enn zafer ase prive, me bann lide ki nou gagn, se bann par rapor ki bann zafer ki pase dan nou lavi. E wi, se sa le gran sekre de AB Production. Alor, zot fer video, met zot lavi prive ladan. Next. Et voilà, c'est la fin de notre replying comment. Et maintenant, après sa break la, nou retrouv zot lor nou meme review. Man, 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 e ou la, man. Alor, mintnan, nou pou fer nou meme review. Alor, nou check nou premie meme ki nou ena. Alor, dan lekran, li paret, boum. Even your coffee suffers, you woke up so early. Mo kone kifer misie swazir sa. Mo kone kifer swazir sa parski, wi, mo enn dimoun ki pa kontan lev boner, mo lev tar. Ek pa sipoze arive, hein. Ki ler to leve? Mwa? Non, mo pa kontan sa. 5 er. 5 er dimatin, felisitasion, parski mo bien kontan kone kouma to lev boner, parski mwa, sa, mo resi lev boner. Bel alarm, to met li sone gramatin. Be, mo fini, lerla, sa ki apel, mete snooze, pa decline. Mo fini decline li. Next, se, ah, nou pa ti fonksionn. Sa ta meme la. E san oubliye sa meme la, avoye nou par underscore Kerina 12. Dezole, nou rate, nou bien dir to nom, parski sitan, mo trouv mwa mem dan kafe la. Ek nou check le deziem meme ki avoye par Nikils Bantu. When your ex gets cheated on by someone. ये तो सच है कि भगवान है। Lavi enn kouma enn ta ki fale konpran. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li. La, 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 la. I'm so fucking single! Next, se par underscore Vidisha. Hello, Vidisha, kouma sa va, hein, mes amis, non? Li dir nou, kan to fer devwar dernie ler, pisa, gogo, mwa, ma vinn, mwa, sa la. Ouais. Me ti pans enn fwa. Ala. Non, me, e, morso lapouri, si to kone kouma, mo konn morso lapouri, ki... E, roul BMW, siouple. Ouais, se pa enn ti metie, hein. Morso lapouri, le, so, e, sa fer enn biznes. AB Productions, dalpouri. Pa bliye manz dalpouri ek so pima sote. Ale, next meme. Next meme, se pa... Mo dir meme, mo get ki mo gagn riye ta. Ouf. Meme la, ti... Bon. Diben Govinden. Donk, nou lekran, li paret par la, par la. Ali, ki kote to reste? Plaine Moyon. Ala, me job to you. Plaine Moyon. Habibullah. Sa meme la, la. Ale, next e dernie, mo panse. Dernie la, ouais, dernie. Dernie, se pa Master Trofa, non, Master Douf. Master Douf, ki Ki ena enn meme pou Mauritius Meme. Enn paz ase korek, top, Mauritius Meme, pa bliye follow nou osi, Abe Pon Meme. Ek how to be. Am I a joke to you? Non, il fait pas rentrer l'écran. Alor, medam e mesie, se dernie epizod ki nou pe fer lor sa plato la, parski pa posib sa, hein. Pa posib. What? Pa posib, mo pe ale, pa kapav, pa kapav kontigne, dezole, e mo espere ki zot kapav. Black is beauty, man. Black is beauty, pa vre, Nandis? It's a joke, it's a joke! Ale, se tou. E vwala le sink meme ki'nn selekte sa semenn la. Mersi boukou zot tou ki pe kontign avoy meme. Nou inbox, nou DM pe defonse ek meme. E nou fer maximum ki, sak semenn, zot nom sorti, sink meme par semenn. Ek mintnan, nou al lor nou trwaziem segment apre sa ti break la, ki nou apel le fameux prank call. Man, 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 li la, man. Alor, medam e mesie, pou sa prank call la, zordi, nou pou ena, nou pou prank Yanesh so kopinn, Harshini, madmwazel Harshini, nou pou prank li zordi. Mo pe koz koumsa parski mo bizin gard mo tonalite lavwa pou li pa konn mwa, se parski li konn mwa tre bien. Alo, nou telefonn li. Alo, nou met sa lor speaker. Alo, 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 alo. Alo? Alo? Alo, bonzour. Bonjour. Wi, se bien madmwazel Harshini sa? Non, vous voulez parler avec elle? Wi, silvouple. Oui, un moment. Alo? Allô? Alo, madmwazel Harshini, c'est bien vous? C'est moi. Oui, ici monsieur Ajay de Government House de minister Travay. Wi, nou telefonn ou konsernan, nou donn enn ti ransegnman avek ou, madmwazel. Ok, pas de problème. Ou pe travay an se moman, se bien sa? Oui. Ok. Exactement. E oparavan, ou ti pe travay dan enn konpagni ki apel, se bien sa? Oui, justement. E nou ena enn konplint depi sa konpagni la. Konplint? Ok. Wi. Li dir nou koumsa ki ou'nn kit travay san donn preavi. Alors non, mo ti done enn mwa preavi. Non, se ki madam vinn fer konplint, se madmwazel, li dir nou ki ou'nn kit travay e ou'nn al travay dan farmasi san preavi. Ek dapre le Government Act Law, seksion 552, Ok. ou ena enn amann a peye akoz sa. Dakor. Be se sa, nou telefonn ou sa, parski set amann la, se a 150 000 roupi. Ok. Parski ou pena drwa kit travay san donn enn preavi. Ok. Alor, ou bizin reprezant ou lakour, ofet, ou gagn let. Pardon? Ou gagn let. Wi. E ou bizin vinn prezante lakour. Ok. Be samem nou telefonn ou pou konfirme eski seki nou pe dir ou la, li vre ou pa. Alors, moi, de ma part, mo ti avoy enn mail ofisiel, me Wi. vi ki zot inn fer konplint, mo ti pa kone kan zot fer konplint la. Setadir lasemenn dernie. Ok, dakor. Se lasemenn dernie resevwar sa e se mintnan ki nou pe revwar le dosie. Ok. E se sa ki nou bizin, dapre nou protokol, nou bizin telefonn lapersonn, konfirme avek li, epi nou kapav prosed avek le prosedir. Dakor, y a pas de problème. Be, seki mo kapav dir ou la, se demin ki pou resevwar let e ou bizin vinn lakour pli vit ke posib. Pou ena dat spesifie ou pa? Wi, wi. Ok. Avan vandredi, ou bizin fini vini. Avan vandredi. Savedir ou dir mwa ou ena avoy li mail ou? Wi, wi. Ou ena enn kopi de votre mail? Non, non. Ofet, tou laba. Non, be ou ena avoy li mail par ki? Lor, mo ti ena enn kont mail, koumsi ki konpagni la inn donn mwa. Ok. E de sa, mo ena avoy zot mail. Ah, be, gran problem la, parski adalat sabout, Martin. Allô, mademoiselle Hershini, vous êtes sur une prank call de l'équipe d'AB Production, konn mwa. E akote mwa, ou ena ou kopin ki apel Misie Yanes. E to ena enn mesaz pou pase? Non, pa vreman. Ou ena ankoler? Wi. Strese, non? Strese? Ou ena strese? Non? Wi. Ah. Hein? Mersi. Bon, get sa, 150 000, tro boukou, get sa, get 50 000, non. Ale, ale, koumans travay la, apre nou koze. Ale, aret asize. Aret asize. Ale. Ale, bye. Gard bann la la. Li mor selman li. Mo espere Hershini semenn la to get Water with AB, parski mo tann dir to pa ti gete. Bien inportan to get Water with AB, parski sa lemision nimero 1 talk show dan Moris. It's a fact. Fact. Alors, mesdames et messieurs, voici, nou vinn à la fin de sa lemision la. Nou espere la semaine prochaine, nou gagn enn lot invité sur mo plato. Ek mo trouv zot la samdi pou enn, ki mo anvi koz koumsa? Mo trouv zot samdi pou enn nouvo epizod lor YouTube, kouma sak semenn. E pa bliye bwar zot delo. E mo trouv zot. Delo fini, mwa. Atann, mo anvi la. E see you very soon. Peace. Hey, hey, hey. Bien, la, ti kap. Okay. My bitch, you was your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me.